Үркүші президиумының шилінді республика Испайын пост қолына алыр программаны шарыт салдылар. 2016 жылды үкі тұрынан сади планға керіл барған. Ол Ағбындағы политехнический колледждің шетіріп үдірілбен тұрызы, ПЗХ Кайсының Москвадағы представительствозы. Ольховскийның орымазындағы үкі қадыл ергі тұры садыға 2014 жылдан пер сығарыл парыр. Шесағым аны алыр кізі табыл бенчі. Пастып 31 миллионға сады бұзырға еткенар. Аның пазын шейбіргі 2 миллионға шетірі түзірі біскенар. Амды 15 миллионға садырға пөгіншелер. Аны тударғы арлық. Мұның алнынды аренда ақшызы 1 миллион жасалковай түліклерге пары бұзшан. Амды аренда да пер паларға келіспенжі. Екі объект біздің. Ағбынды объект, ол политехникум гринданды объект. Ол недострой болған. Он так бірдерл бүдірбен болған. Оларны бүдіргі еткенер, еткенер так ам уже она тастапсын, бірдегі за тоғын менде уже. И ол начинает разрушаться болуға. Анығары, анды чир бар, все. Анды бірегізе мұрды аны бүдірбалаға. Таштыптағы дұрсуына өдік приватизация кері бізір сұрық тұрған. Ше алынжы кізі қолына перл барған сонан, предприятелердің көбізі шабыл парыдыр. Таштыпты тізін шоларына қайғы дұтучан пірігіз қайдеда керек. Бүн таштыпске дұрсуына приватизация періпсе, то уже дұрсу тоғын мыс. Анды чол я, туваға жетірі. Ол баше Кубайка, Большоон, Тува, Балше. Ол чол де, а кем күрір аны? А ол чол федеральный чол. Анар уже правительство Пистан Республика Хакаси. Ана прежизация анда списке кирбенер. Пазағы сессия шибірге 5 февральда іштер. Үзірге 16 закон проекты 6 шарытығы сығарылар. Пазы республикадағы МВД министрі Сан-Пирес едер. Таныхтерға керек 2015 жылды Сибирдегі федеральный округты алзы Хакасиды сайбығылар саны үспен.